A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Dorc mbuo, weiv mbuo, hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh se yiem longx nyei. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux mbuo mienh se haaix jangx, mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh gorngv nyei waac se maaih hatc maaz ndongc haaix nyei camv. Nzunc baav mbuo yiem biauv mbuo hiuv duqv mbuo benx maa, mbuo benx gux naaic, mbuo gorngv waac, mbuo caux gu'nguaaz gorngv waac ganh nyungc, mbuo caux gu'nguaaz-fun gorngv waac aengx ganh nyungc, mbuo caux domh mienh aengx zuqc aengx ganh nyungc gorngv. Dangh mbuo i hmuangv mbuo zuqc aengx ganh nyungc gorngv zeiz nyei saah. Mbuo heuc nyei ziangh hoc yaac heuc daaih mv fih hnangv. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo mienh oix gorngv waac mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo ganh benx haaix dauh, liuz muangx nyei mienh se benx haaix dauh, liuz mbuo haih gorngv duqv horpc. Mv baac dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh waac, mbuo gorngv dangv, dangv zuqc mbuo dangv jienv jauv fai dangv jienv wuom, dangv jienv ninh, mv dungx bun ninh jiex wuov nyungc, mbuo gorngv dangv fai laanh. Liuz Janx-Kaeqv heuc dangc, dangc se dangv wuov joux waac oc. Aav dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo daaih maanc gorngv. Tin-Hungh ceix ziangx tin-dorngh nyei guoqv, aengx zaih bangc diex daaih bun mbuo yiem. Se maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh dauh dauh duqv njoux. Ninh oix mbuox tengx ninh zoux norm dangc. Yiem naaiv baamh gen bun mienh haih hiuv, taux ziouc nyei mbuo gengh maaih yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih jiu-baang oix zuqc dongh fienx, dongh fienx dongh eix ceix mbuo jiu-baang, hinc cuotv bun mienh buatc mbuo jiu-baang longx nyei. Mienh cingx haih daaih caux mbuo sienx Ziouv. Mbuo sienx daaih lauh wuov deix muoz-doic, oix zuqc gauh lauh mbuo ganh gorngv waac nyei nzuih. Gorngv cuotv yietc joux za'gengh zien waac. Zorngv cuotv dieh jouv maiv zeiz zien waac. Zorngv cuotv dieh jouv jiu-baang haaix zanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Gorngv cuotv dieh jouv maiv zeiz zien waac. Gorngv cuotv dieh jouv jiu-baang haaix zanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gauh longx jiu-baang. Oix zuqc hnamv longx hnamv laangc yiem Ziouv nza'hmien. Oix zuqc hnamv longx sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung ih zanc mbuo gorngv taux mbuo gorngv waac se maaih hatc maaz nyei. Mbuo mv zeiz gorngv kungx daan caux ga'nyiec nyei mienh gorngv kuv waac. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux oc, mbuo caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo ganh nyei a'nziaauc doic yaac oix zuqc gorngv dongh waac haih tengx duqv zuqc mienh nyei waac. Aengx maaih dauh dongh mbuo oix zuqc caux ninh gorngv longx nyei, se dongh haaix dauh mbuo hiuv nyei fai? Cuotv liuz caux mbuo ganh nyei mienh, caux mbuo ganh nyei biauv zong mienh, caux mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo zuoqc nyei mienh, liuz maaih yietc dauh mbuo zuqc caux ninh gorngv kuv waac se dongh haaix dauh? Dongh meih ganh, yie ganh. Meih ganh fai yie ganh, mbuo yaac mv dungx hemx mbuo ganh, mv baac mbuo zuqc buang waac bun mbuo ganh. Mbuo zuqc zorqv mienh caux mbuo fih hnangv nyei mangc, fih hnangv nyei hnamv. Mbuo hnamv daaih mienh oix hnangv nor, mbuo yaac hnangv nor. Mbuo hnamv daaih mienh hnangv wuov nor, mbuo yaac hnangv wuov nor. Weic zuqc mbuo oix zuqc zorqv mbuo caux mienh baeng yuonh mingh, guaaih baeng nzengc mingh. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc mv maaih dorngx gorngv haih pien mingh zaaix, pien mingh mbiaauc fai la'guaih zoux jienv mingh. Mbuo yaac mv zeiz congh mbuo ganh jiex ndaangc, bouc mbuo ganh jiex ndaangc. Mbuo yaac mv zeiz ki mbuo ganh jiex ndaangc fai zatv jienv mbuo ganh jiex ndaangc. Mbuo maaih kuv waac, mbuo zuqc gorngv bun mbuo ganh. Nzunc baav mbuo haih gorngv waac-ndoqc. Nzunc baav mbuo ganh yiem hnyouv hnamv. Meih hnamv nyei jauv yie mv hiuv meih hnangv daaih nor hnamv, mv baac mbuo nyei waac se benx buonx haih yungz mienh nyei maengc nyiemz jiez daaih. Liuz nor mbuo ganh haih tov fuqv bun mbuo ganh nyei. Maaih deix mienh se haaix jangx nqoi nzuih kungx hemx mbuo ganh hnangv, mbuo haiz nyei saah? Hnangv gorngv waac-ndoqc nyei mienh maaih deix naaic, mbuo yietv zoux hnyungv duqv nor, janx-daic mienh, janx-daic cung. Gorngv deix waac zoux hnyungv ga'naaiv. Mbuo mv zeiz cung, mbuo mv zeiz janx-daic nyei mienh, mbuo benx yietc dauh longx nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo hemx mbuo ganh, mbuo hnamv daaih mbuo mv hemx mienh, mbuo kungx hemx mbuo ganh hnangv, mv benx haaix nyungc. Maaih deix mienh gorngv, laangz zaangc nyei mienh yie caux ninh gorngv longx nyei, yie hemx yie ganh nyei fu'jueiv. Naaiv mv guen zuqc haaix dauh. Guen nyei lorqc, weic zuqc meih nyei fu'jueiv se Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Meih ganh yaac benx yietc dauh dongh Ziouv zeix daaih nyei mienh. Hnangv naaic nor mbuo gorngv nyei waac mbuo mv dungx hnamv gorngv la'guaih hemx. Da'baav mienh zoux nyungc duqv fai zoux piatv, ninh mbuo hemx ninh mbuo ganh, aav, ndongc naaiv nyei botv hnangv, ndongc naaic nyei gangh, hemx mbuo ganh aqv. Liuz dangh dongh mbuo hemx mbuo ganh nyei waac nor, mbuo aengx haih caux bouc mingh hemx ganh dauh mienh nyei. Naaiv mbuo ganh zuqc faix fim. Mv zeiz hnangv nor nor, nzunc baav mbuo hemx mbuo ganh. Meih hemx mienh, mienh muangx haiz yaac mv njien-youh hnyouv. Meih hemx meih ganh, mienh muangx haiz yaac mv baengh orn hnyouv. Da'faanh haaix zanc mbuo ngopv mienh, ngopv mbuo ganh, liuz mbuo hiuv nyei fai, ndo nyei dorngx, hlang nyei dorngx meih ngopv zuqc haaix dauh? Meih ngopv zuqc dongh wuov zeix mienh daaih aengx caux zeix meih daaih wuov dauh wuov. Se gorngv mbuo ngopv taux kang nor, mbuo nyei maengc za'gengh caa fuqv camv nyei. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv mbuo oix zuqc gunv jienv goux jienv mbuo ganh nyei nzuih, mv dungx bun ninh la'guaih laanh jienv mingh, maaih linh maaih louc nyei, maiv dungx la'guaih ngopv. Ging-Sou gorngv, caux la'ngopv nyei mienh juangc biauv yiem nor, biaux faaux gu'nguaaic biauv ngorh mingh yiem gauh yaauc. Se gorngv caux la'ngopv nyei mienh henv, yiem biauv nor, mv oix yiem, biaux mingh yiem deic-bung-haanz gauh longx. Mbuo mv dungx bun mienh hnangv nor hnamv. Da'faanh buatc mbuo yiem biauv, ninh mbuo mv bieqc biauv. Da'faanh buatc mbuo yiem ga'nyiec ka'ndau, ninh mbuo mv mingh ga'nyiec ka'ndau, ninh mbuo bieqc biauv, ninh mbuo simv mbuo. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo gorngv nyei waac se benx haaix nyungc waac. Nzunc baav mbuo dorngc, mbuo hiuv duqv gorngv dorngc, mv baac maiv zuqc hemx mbuo ganh, weic zuqc mbuo ganh oix zuqc tov fuqv bun mbuo ganh, hiuv nyei fai? Longc jienv nyei oc, tov fuqv bun mbuo ganh se maiv dorngc leiz yaac mv dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh oix zoux longx bun meih caux ga'hlen nyei mienh fih hnangv nyei. Liuz nor, mbuo ganh maaih ziangh hoc maaih qangx, mbuo dorngc mbuo haih gorngv, mbuo dorngc niaa, zoux daaih mv benx ni, weic haaix diuc? Mbuo dangh mbuo zuqc aengx hnangv deix nor zoux se daaih aengx zoux duqv longx daaih. Mbuo mv dungx hnamv gorngv oix zuqc hemx mbuo ganh bun mienh muangx. Naaiv se weic mbuo mv bouc mbuo ganh, mv cong mbuo ganh. Naaiv se maiv horpc. Hemx naaic haaix dauh yaac hemx duqv, meih ganh yaac mv maaih leiz hemx meih ganh. Mbuo lungh ndorm nyie daaih nyei ziangh hoc mbuo jangx taux haaix nyungc? Ninh gorngv se gorngv mbuo gorngv waac maaih hatc maaz, meih yietv nyie daaih meih mv gaengh cau zaux njiec coux, meih zungv horpc zuqc jiez gorn, O Ziouv, ih hnoi siang-ndorm, tov meih ceix fuqv yie, ceix fuqv yie nyei biauv, ceix fuqv yie nyei m'jangc dorn, yie nyei m'sieqv dorn, yie nyei dauh fu'jueiv, dauh fu'jueiv, gorngv jienv ninh mbuo nyei mbuox. Aengx ceix fuqv naaiv norm biauv. Liuz mangc gaax ih hnoi yie haih zoux deix haaix nyungc dongh wuov weic fu-sux meih nyei fai? Mbuo oix zuqc gorngv, hnoi-hnoi oix zuqc cuotv qiex. Se gorngv maiv maaih mienh caux mbuo yiem nor, mbuo gorngv waac mbui nyei duqv nyei, mbuo ganh caux Ziouv gorngv waac, caux mbuo ganh gorngv waac. Mv baac benx ndau wuov buang waac nyei wuov nyungc waac, mv zeiz zioux nyei waac oc. Mbuo gorngv longx nyei weic ceix zuqc mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mbuo mv dungx hnamv gorngv naaiv se benx haaix jangx mv nangc nzang nyei sic. Gorngv maaih mienh nor meih ganh zuqc mbungh, mv baac se gorngv mv maaih mienh nor se mv benx haaix nyungc. Meih gunv gorngv duqv nyei. Buang waac mbuo ganh nyei mienh, buang waac mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo nyei biauv. Mbuo hnoi-hnoi zuqc tov Ziouv goux jienv mbuo nyei biauv. Hnoi-hnoi zuqc tov ninh goux mangc jienv mbuo. Bieqc mingh cuotv daaih fai geh cie lo haaix jiex mingh jiex daaih, tov Ziouv ganh caux mbuo yiem wuov ndaangc maengx, nqa'haav maengx, zaaix mbiaauc. Oix zuqc bun ninh caux jienv mbuo yiem dongh jauv nyei wuov nyungc mbuo cingx daaih maiv zuqc gamh nziex. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic nor, nzunc baav mbuo yietv nyie daaih jangx zuqc gong, oix zuqc zoux naaiv zuqc zoux wuov nor, mbuo zuqc jiez gorn ngopv aqv. Mv baac jangx jienv, nyungc baav mbuo ngopv se hoic zuqc mienh hnangv. Mbuo ngopv daaih zoux bun bueix nyei mienh ndongc haaix kouv ndongc haaix oix njormh yaac bueix mv njormh aqv, weic zuqc mbuo ndanc mbuo nyie daaih. Dangh ndanc liuz mienh gox mienh nyie aengx ndanc zuqc fu'jueiv aengx nyie, gu'nguaaz faix nyei aengx nyie daaih, mv nzunc nor ziangh guanh nyei mbiouh mbiouh nyei meih gauh kouv aqv. Weic zuqc yie buatc dongh ninh mbuo ngopv nyei mv deix mienh naaic, ninh mbuo nyei biauv mv sung mv saangv nyei, gong yaac zoux mv mingh deix, fu'jueiv yaac da'buatc mbu'ziex daaih nyei nyungc nyaux, buatc mv sung, nyoiv nyoic wuov, gengh buatc kouv nyei, miuc miuc wuov, haaix zanc buatc hnangv nor. Hmien fangx yaac mv sung, weic zuqc ninh mbuo haiz wuov la'ngopv nyei waac camv jiex ndaangc. Hnangv naaic mbuo gorngv waac se maaih hatc maaz, maaih hatc lingc, haih zoux bun mienh mingh haaix bung ndau yaac duqv nyei. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc faix fim mbuo ganh nyei nzuih. Tov fuqv bun mbuo ganh, tov fuqv bun mbuo nyei hmuangv doic, tov fuqv bun mbuo nyei biauv-hlen nyei mienh, biauv-ndiev nyei mienh. Tov fuqv ndau waac bun dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo nyei a'nziaauc doic lo haaix, mv dungx nzaeng, mv dungx nzauh heix gaax, dangh mienh duqv fuqv liuz, mbuo yaac mv baengh orn, mv dungx gamh nziex. Weic zuqc Ziouv baengh fim nyei, mbuo tov bun haaix dauh, Ziouv yaac mv bungx guangc, mv bungx ndortv meih nyei, yaac mv bungx lorz meih nyei. Hnangv naaic nor mbuo zoux jienv mbuo nyei gong-buonc mingh, zengc njiec wuov deix Ziouv ganh oix tengx meih zoux. Ih hnoi meih tov fuqv bun meih ganh mi'aqv fai? Fai buang waac bun fu'jueiv mi'aqv fai? Buang waac bun meih nyei biauv mi'aqv fai? Meih nyei gen mi'aqv fai? Meih ganh nyei sin zaangc mi'aqv fai? Mv deix yietc zungv mbuo horpc zuqc caux ninh gorngv longx nyei, weic bun haih tengx duqv zuqc ninh nyei hnyouv, tengx duqv zuqc ninh hnamv nyei jauv. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem faatv fai yiem gorx, maaih ziangh Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mbuo zuqc longc mbuo gorngv waac nyei hatc maaz weic buang waac bun mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei hmuangv doic caux mbuo ganh caux meih hiuv duqv nyei mienh. Maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic haaix dauh yiem deic-bung-huaang weic ganh tov fuqv, ziouc longc zien leiz nyei Tin-Hungh nyei mbuox tov. Se gorngv mbuo haaix dauh oix tov fuqv se longc zien leiz nyei wuov dauh Tin-Hungh tov. Weic zuqc mbuo mienh se jienh oix duqv fuqv, oix jouh fuqv. Mv baac mbuo hiuv nyei fai, mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc fuqv lorqc. Hnangv mbuo mingh buang waac bun siang-laangh siang-mbuangz, mingh buang waac bun ndo waac ninh mbuo nyanc sin nyienc mienh nyei mienh, mbuo mingh buang waac bun ninh mbuo biouv-ziouv, buang waac bun haaix dauh haaix dauh, mbuo tov naaiv nyungc fuqv naaic mbuo ganh bun daaih fai? Baamh mienh maiv maaih haaix dauh maaih fuqv. Mv baac fuqv nyei gorn se yiem Ziouv daaih hnangv naaic. Se gorngv haaix dauh oix tov fuqv weic mbuo ganh, weic mienh, hnangv naaic mbuo longc zien leiz nyei wuov dauh Tin-Hungh, bun cing gorngv Tin-Hungh se benx zien leiz. Liuz nziex aengx maaih ndo waac mv zeiz zien leiz wuov dauh maaih nyei, mv baac m'deix se mv zeiz mbuo nyei jauv. Se gorngv mbuo tov, mbuo se bangc fai dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tov, tov fuqv bun mv buonc mienh, tov fuqv bun mbuo ganh nyei domh mienh, tov fuqv bun mbuo nyei fu'jueiv, tov fuqv bun mbuo ganh i hmuangv, fai tov fuqv bun mbuo zoux nyei gong, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei cie, mbuo nyei biauv, nyungc-nyungc mbuo maaih leiz tov nyei, oix zuqc bangc zien leiz wuov dauh Tin-Hungh tov. Weic zuqc mbuo mangc gaax ndau ga'nyiec nyei mienh lorqc, maaih deix ninh mbuo, ninh mbuo buang waac nyei waac naaic kuh muangx nyei nzueic nyei lorqc, mienh gorngv benx waac-biangh waac-biouv wuov nyungc wuov. Mv baac dongh naaic nyungc fuqv za'gengh haih duqv daaih nyei fai? Maaih deix se gorngv bun ninh kuh muangx, gorngv liuz bun mienh haiz liuz a'hneiv oix hnangv. Mv baac maiv haih maaih. Mv baac gauh longx jiex mbuo zioux zeiz nyei saah, mbuo gorngv ciouv gorngv longx se haih hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo aengx bangc jienv naaiv dauh zien leiz nyei Tin-Hungh zoux nor, aengx gauh lingh gauh maaih qaqv. Mbuo sienx nyei fai? Nzunc baav mbuo ganh mv longx, mbuo ganh haiz maan jienv mbuo ganh daux gaux duqv nyei, jouh Tin-Hungh, tov Ziouv ganh tengx mbuo zorc, weic zuqc naaiv mbuo ganh mv haih zorc zeiz nyei saah. Naaiv se mbuo zuqc bangc sienx kaux dongh zoux domh ndie-sai wuov dauh wuov. Dongh wuov dauh naaiv nor ninh za'gengh haih tengx meih aqv. Liuz, maaih deix mienh se haih maan jienv mienh daux gaux, maaih deix mienh se haih buang waac bun mienh longx nyei, mv baac la'kuqv mbuo ganh, mv duqv buang waac mbuo ganh. Mv dungx la'kuqv oc, mbuo ganh mv baac benx yietc dauh longc jienv haic nyei. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo mv dungx la'kuqv, zanc-zanc ceuv jienv Tin-Hungh, zanc-zanc caux Tin-Hungh gorngv jienv waac liuz mbuox ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc fuqv. Fuqv se mv zeiz zinh nyaanh, zinh zoih, siou-setv, mv zeiz daan mbuo naaic hnangv. Ninh aengx maaih ganh nyungc nyei fuqv camv nyei. Hnangv jangx ndau waac mbuo sin zaangc longx nyei wangc siangx naaiv yaac benx yietc nyungc fuqv. Mienh nor mv hiuv yie ganh nor, yie gorngv da'faanh mbuo haih zoux gong, haih jiex mingh jiex daaih, naaiv benx domh fuqv. Se gorngv meih maaih nyaanh ndui mv baac meih mv haih dongz, mv haih nyanc, mv haih mingh nor, naaiv naaiv gauh yaac fatv, mv benx yiem yaac huaax mv zuqc daaih. Mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo ceuv Ziouv nyei fuqv, Ziouv oix bun mbuo. Hnangv naaic mbuo liemh mienh liemh mbuo fih hnangv nyei tov, Ziouv yaac mv njapv, Ziouv oix bun meih. Liuz nor, maaih deix mienh tov fuqv daaih bun mbuo nyei biauv. Weic zuqc maaih deix waac mbuo yiem mungv nyei mienh aah, mbuo mingh zoux gong oc, maiv maaih mienh tengx mbuo mangc biauv nor, mbuo oix zuqc mbuox Ziouv tengx mbuo goux mangc jienv. Mbuo mv mbuox ninh yaac goux nyei, mv baac se gorngv mbuo mbuox nor aengx gauh yaauc weic mbuo bungx hnyouv ninh nor maah, mbuo ganh caux ninh gorngv mi'aqv nyungc waac. Maaih deix se haaix jangx tov daaih bun mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo nyei haaix dauh fu'jueiv cuotv wuov naaiv mingh zoux gong, mingh caux Janx yiem, mingh hoqc sou, fai maaih deix lungh ndorm mingh hitv deix hmuangx nzuonx oix zuqc zanc-zanc geh cie, niouv cie, koi cie mingh, koi cie nzuonx. Naaiv benx ndau waac mbuo yaac ceuv, mbuo yaac jouh Ziouv duqv nyei, ninh zungv oix muangx haic mbuo daux gaux nyei waac. Maaih deix mbuo jouh goux mbuo ganh nyei zaux-mbiec weic mbuo mv hiuv gorngv hitv deix mbuo cuotv mbuo haih buangh haaix nyungc, mv baac mbuo tov naaiv dauh Ziouv tengx mbuo goux, tengx mbuo mangc, liuz tengx mbuo beu jienv weic mv bun mbuo buangh siang jiex ndaangc. Buangh zuqc ba'laqc siang jiex ndaangc haih haeqv zuqc mbuo, haih hoic zuqc mbuo. Mbuo mv baac jouh duqv ninh nyei, weic zuqc mbuo gorngv nyei yietc zungv oix ei dongh waac mbuo sienx nyei wuov deix gorngv. Liuz nor ninh ziouc za'gengh oix cuotv daaih. Liuz maaih deix mienh haih tov fuqv bun ninh mbuo nyei gong haih gunv zoux gunv longx jienv mingh fai ninh mbuo nyei gong nzunc baav mienh mingh lorz siang-gong. Liuz mangc gaax mbuo oix dingh haaix norm hnoi, naaiv mbuo yaac haih tov duqv nyei, weic zuqc Ziouv oix ceix fuqv bun meih. Dauh baav yaac mv zeiz, dauh baav kungx jangx jienv oix buang waac mbuo ganh, oix bun mbuo ganh duqv fuqv. Mbuo ziouc kungx ciouv bun mbuo ganh hnangv la'kuqv mienh mi'aqv. Hnangv nor nor se benx mv doix-dangc mi'aqv. Mbuo oix zuqc zoux taux doix-dangc se mbuo caux mienh oix zuqc yuonh nyei baengh nyei, mv zeiz bun mienh gauh camv la'kuqv mbuo, fai yietc zungv kungx oix guaaih daaih taux mbuo nyei nza'hmien hnangv la'kuqv mienh mi'aqv. Hnangv nor zoux yaac se maiv horpc nyei jauv oc. Liuz Ziouv yaac oix bun mbuo yuonh nyei. Hnangv naaic fuqv se mv zeiz daan jang yie gorngv mbuo mangc duqv buatc nyei zinh zoih, mv baac benx mbuo nyei fu'jueiv. Da'faanh fu'jueiv muangx waac nyei, haih hnamv duqv tong nyei, haih taaih meih nyei, mv gunv ninh mbuo lorz mv duqv zinh nyaanh ndui jienv bun meih, mv baac naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Mbuo buatc fu'jueiv buoz-zaux ziangh duqv nzoih, naaiv zungv da'yietv nyungc en dongh mbuo zuqc laengz zingh. Maaih ziex dauh fu'jueiv mv duqv cuotv seix. Maaih deix fu'jueiv cuotv daaih mv duqv yiem lauh. Maaih deix cuotv daaih yiem duqv lauh mv baac buoz-zaux mv nzoih. Maaih deix fu'jueiv cuotv daaih yiem caamx baav liuz, doh doh naanc naanc nyei yiem taux nzuonx seix yaac maaih nyei. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv se gorngv caux mbuo baengh orn nyei yiem, nyungc-nyungc maaih nzoih nyei, naaiv laengz zingh ninh aqv, weic zuqc naaiv yaac benx ninh nyei fuqv. Liuz dangh mbuo nyei gong, mbuo nyei saeng-kuv, buonc baav mienh yungz saeng-kuv za'gengh hiaangx, yungz duqv jiex haic. Naaiv mv baac benx yietc nyungc Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv nyei. Maaih deix fu'jueiv kuh dorh, kuh nduov, naaiv yaac benx Ziouv nyei fuqv. Maaih dauh baav fu'jueiv ziangh duqv nzueic, naaiv yaac benx Ziouv nyei fuqv. Liuz maaih deix ndo wuov, mbuo maaih nyei hmuangv doic, mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn yaac benx Ziouv nyei fuqv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mingh beiv ganh dauh. Se gorngv mbuo beiv nor, mbuo haiz jangx, se gorngv aengx gauh yaauc dien naaiv, goiv dangh naaiv, goiv dangh wuov, naaiv nziex gauh yaauc mv bei. Mv baac gengh zien nor, ninh daaih puix meih lorqc, weic zuqc Ziouv daaih bun mbuo juangc jienv yiem liuz nor, ninh daaih maaih dorngx puix mi'aqv. Fuqv se maaih ziex nyungc nyei oc. Maaih deix fuqv se yiem mbuo nyei hmuangv doic, maaih deix fuqv se laaix ga'hlen nyei mienh tengx zuqc mbuo. Mbuo nyei fuqv maaih deix mbuo mv baac zuqc aengx taan bun mienh. Hnangv nor maaih ziex nyungc nyei fuqv dongh wuov Ziouv oix bun mbuo. Yiem mbuo zoux nyei gong liangx-ndeic lo haaix, naaiv yaac haih maaih Ziouv nyei fuqv. Meih mbuo caux meih mbuo nyei liangx-ndeic, meih mbuo haaix zanc taux, meih mbuo haaix zanc mangc mbuo nyei gaeng-zuangx, mbuo weic mbuo gaeng-zuangx daux gaux nyei fai? Weic mbuo nyei ndeic buang waac meih ndeic nyei fai? Buang waac meih zoux nyei gong, meih zuangx nyei sung, zuangx nyei dopc, ga'maeqc, mbiauh lo haaix, weic ninh mbuo daux gaux nyei fai aqv? Weic zuqc mbuo nyei waac za'gengh maaih hatc maaz nyei. Se gorngv meih hnangv haaix bun ninh, ninh ziouc za'gengh oix hnangv wuov nor cuotv daaih. Meih yaac haih daux gaux zunc gaengh gueiv dongh haih daaih hoic mbuo nyei gaeng-zuangx wuov deix ga'naaiv duqv nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Ziouv oix tengx mbuo zunc nqoi mv deix gaeng, mv bun ninh daaih hoic mbuo nyei gaeng-zuangx. Mbuo nyei ndo wuov saeng-kuv lo haaix maaih dorn yaac mv haih mbaang. Mbuo nyei m'sieqv dorn mv gunv nouh fai ziouv, da'faanh maaih gu'nguaaz haih yungz duqv daaih dorh mv haih mbaang. Naaiv Ziouv laengz nyei waac bun cing gorngv, Ziouv oix bun mbuo buang waac liuz oix bun mbuo duqv yietc zungv dongh ninh laengz nyei mv deix fuqv naaiv, mbuo oix zuqc muangx. Muangx liuz ei jienv zoux liuz nor, mv deix fuqv mbuo ziouc mv caa oc. Se gorngv maaih haaix nyungc mbuo mv duqv nyei, mbuo yaac mv zuqc guaix weic zuqc mouz laanh mienh duqv nyei se mv fih hnangv, mbuo mv haih dorh mingh beiv ganh dauh. Yaac mv zuqc laaix naaiv liuz dorh bun mbuo zoux bun mbuo haaix jangx caux mienh mv horpc doic liuz yietc laanh yietc norm hmien oc. Meih duqv caux yie duqv nyei se yie duqv puix yie, meih duqv puix meih. Meih maaih nyei caux yie nyei nyungc baav fih hnangv, nyungc baav mv fih hnangv. Mv baac naaiv se mv zeiz gorngv maaih dauh duqv gauh longx, maaih dauh duqv gauh waaic, mv zeiz. Mouz laanh mienh duqv ei ninh mbuo horpc zuqc duqv nyei. Hnangv naaic Ziouv se benx baengh fim nyei Ziouv. Liuz meih ganh mv dungx la'kuqv oc, tengx meih ganh tov fuqv. Mangc gaax meih benx haaix nyungc baengc, benx deix haaix nyungc ga'naaiv, dongh wuov mbuo haiz aqc duqv lorz ndie-sai, aqc duqv bun mienh zanc-zanc tengx mbuo daux gaux. Meih ganh gunv maan jienv meih ganh daux gaux duqv nyei, weic zuqc Ziouv oix muangx meih daux gaux nyei waac oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic nor, mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv ceix fuqv yaac tipv qaqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。